Aselway n unabaḍ d win d-mmugren am waggur yimḍebbren n iɣerfan yemlalen di la Corse ussan-agi iɛeddan. Wid i d-yusan ɣer dinna steɛṛfen s ubrid asertan i d-tewwi tmurt taqbaylit deg umennuɣ ɣef tlelli-ines, aladɣa segmi d-tberreḥ s timunent ass n 14 dujember 2025. Talalit n tegduda taqbaylit tessuli aswir i umennuɣ-nneɣ u terna-yas-d ccan i teqbaylit. Ma yella zik d nekkni kan i d-yettagmen ɣer iɣerfan-agi yakk yettnaɣen, tura ula d nutni ttwalin ɣer uɣref aqbayli u ṭṭafaren s lḥir isurifen i yeffren di yal tagnit. Amedya kan, Ikatalaniyen d wid i ɣ-d-yennan belli neɣza imi ur nesseḥsel ara iman-nneɣ di l'autonomie, akken i sen-teḍra i nutni, imi ufan ziɣ l'autonomie mačči d tilelli, d asemɣer kan n lqefs i tarwa-nsen. Ihi, xas nxuṣṣ deg wallalen, xas aɣref-nneɣ yettwarkeḍ yal ass, yal dqiqa, maca nufa-d amek ara nesseddu amennuɣ ar zdat di yal tallit, yerna s ubrid n tsertit mgal takriḍt n temhersa n Lezzayer u s ubrid n lemḥadra ɣer Yiqbayliyen. Wayagi d ayen ttqadaren wid akk i ɣ-d-yettwalin deg umaḍal. Asmi ara nessiweḍ ay atmaten a tiyessetmatin, nessen ad nili d amedya i tmura-agi yettnaɣen. Aladɣa ma newwi-tt-id s ubrid n talwit, ayagi ad yili d asurif ɣer zdat i talsa akken ma tella, u d asirem ameqqran i yiɣerfan akk yettwakerfen. Ɣef waya i d-neqqar di yal tikkelt belli taɣḍaṭ neɣ la mission n Yeqbayliyen ass-agi d akken ad lhun d taluft-nsen, u ad d-rren leɛnaya ɣef wakal n lejdud-nsen, u ad t-id-kksen si lḥebs n temhersa n Lezzayer. D aya i terǧa deg-neɣ teqbaylit, u d aya i yerǧan deg-neɣ iɣerfan akk yettnaɣen. Asmi ara nessiweḍ, ass-n imeɣnasen, tuddsiwin, imusnawen akked wid akk iqeddcen ɣef tlelli n iɣerfan, anda bɣun ilin deg umaḍal, ad aɣ-d-inin tanemmirt, imi ad d-afen d acu ara d-leqḍen seg umennuɣ-nneɣ i wakken ad ssaẓen ɣer zdat amennuɣ-nsen. D aya kan i d-tewwi ad t-nexdem nekkni s Yeqbayliyen, ma nra ad nekki s tidet di lebni n talsa n uzekka. D aya kan, tanemmirt.